¿Escuchas un ruido tipo tic-tic al encender el motor? Puede ser los taqués hidráulicos fallando. En este caso, destapé la culata, arranqué el motor y observé cómo unos subían bien y otros ni se movían. Eso significa pérdida de presión interna, suciedad o desgaste. Los taqués regulan el juego de válvulas automáticamente y si no funcionan, pierdes potencia, aumenta el consumo y puedes dañar la distribución. Si quieres aprender a diagnosticarlos paso a paso, comenta mecánica. Sígueme y haz clic en el enlace de mi biografía para más detalles e información.